Дин тәгълиматы менән бергә тәрән гыйлемле остазлары шәкертләрен геология, тау эшенә, химия нигеҙҙәренә, дауалау серҙәренә һәм башҡа бик күп кәрәкле һөнәрҙәргә өйрәткән. Йөҙәрләгән, меңәрләгән мәртәбәле рухлы шәхестәр үҫтереп, башҡорт еренә ҡот, мул бәрәкәт алып килә бөйөк әүлиә Ғабдулла Сәйди. Ғилемле һәләтле уҡыусыларының береһе Мәжәүер хәҙрәттең исеме башҡорт илендә унан ситтә лә киң билдәле. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل آمين الله Әүлиә Аллаһтың шифаһын еткереүсе изге йән ул. Милләтебеҙ хазинаһы. Нәгәрләгән пациенттар өсөн алыштырғыһыҙ табип була Мәжәүер Сиражетдинов. Манһыр ауылында ғүмер иткән хәҙрәткә ҡарата халыҡтың ихлас һөйөүе, тәрән ихтирамы һис тә кәмемәй. Был йылылыҡ быуындан быуынға тапшырыла килә. Мәжәүер хәҙрәткә килгәндә мин бала саҡтан уның исемен ишетеп үҫтем, уның өшкөргән тоҙон ялап үҫтем. Беҙ ауырып китһәк, ниндәйҙер ошо әсәйебеҙ тоҙҙо һөрәп сығарала, шул тоҙҙо ялата торғайны. Хәҙрәт олатайҙың өшөргән тоҙо тип. Шунан һуң беҙ үҙебеҙ яҡшы итеп тойоп киткәнебеҙҙе иҫләйем. Күп кенә ауырыуҙарға дарыу шул тоҙ булды, һәм дә яҙып биргән ниндәйҙер яҙмалары, бәлки бетеүҙәре булғандар, шуларҙы ҡуллана торғайны. Шунан аҙаҡ инде мына фән менән шөғөлләнгәс, беҙҙең тирә-яғыбыҙҙа ошо ислам диненең тарихы ҡайтанан күтәрелеп өйрәнелә башлағас, 90-сы йылдарҙан мин бына ҡыҙыҡҡанам инде үҙебеҙҙең кемдәребеҙҙең ошо ислам динен беҙгә алып килгән, кемдәр уны һаҡлаған. Бына Мәжәүер хәҙрәт ул ислам динен һаҡлаусы. Күпме һыуҙар ағып үткән Урғаҙа йылғаһынан. Ә Мәжәүер олатайҙың шәхесенә ҡарата һөйөү ваҡытҡа баш бирмәй. Баймаҡ еренең данлыҡлы табибы тураһында бик күп китаптар яҙылған. Әлхәмдүлилләһ, бөгөн уның шәхесен, биографияһын архивтарҙа өйрәнәләр. Эҙләнә торғас, ниһайәт ысын тыуған йылы һәм тыуған көнө асыҡланды. 1882 йылға барып етеп, шул 1882 йылдың метрикаһында был табылды Мәжәүер Уйлдан улы Сиражетдинов 9-нсы ғайнуар көне донъяға килгән. Беҙҙең стилгә күсерһәк инде 21-нсе ғайнуар. Мына атаһы Уйлдан Сиражетдин улы, инде әсәһе Мәрғүбә Рамадан ҡыҙы дип күрһәтелгән. Тәҡүәле ҡолона хөрмәт күрһәткән халыҡты Аллаһ яҡлай, ҡурсый, матур ниәтен тормошҡа ашырға бар яҡлап ярҙам итә. Тарихи дөрөҫлөк хаҡына хаталарҙы төҙәтеүҙә маҡтаулы ғәмәл. 1925 йылғы документ буйынса Мәжәүер хәҙрәттең 2 ҡатыны мулла булыуы яҙылған. Ул ваҡытта инде бик хәлле генә мосолмандар бер үк ваҡытта 2 ҡатын алып йәшәй алғандар. Уларҙың һәр береһенең тәғәйенләнгән йорт, йәшәгән ере булырға тейеш бит мосолман ҡанундары буйынса. Мәшәүер Уйлдан улының ата-бабалары указлы муллалар. Ата-бабалары ҙур старшиналар. Ул ҙур башҡорт тархандары туҡымынан. Ҙур башҡорттың ул ваҡыттағы элитаһы туҡымынан тыуған кеше. Шуға ла уның белемгә ынтылышы ла, уның тәрбиәһе лә бөтөнләй икенсе булған. Мына шундай талантлы кешеләр, әлбиттә инде уларҙың башҡорттарҙың аҡ һөйәк тип әйтәйекме, килгән, шул тамырҙан килгән.